Conmigo. Ya keqilo qachalal ya bare bendición ya xb'antajik. Un fuertes aplausos también qachalal otra vez más se va de familia se va a realizar esta actividad. Y bueno, entonces, el programa pues ya eh, Cuban seguir. Y pues claro, pues ya wa bendición, wa inauguración, ya xb'antajik, ¿verdad? Ya xb'an ministerio wa choch wa Tomás y xoqje wa Antonia. Pues xaqtoj xaqb'ij pues una cantidad de de kme' xaqkoj xb'an xaqb'ij che pues wa jun aporte es de 600 620.511 quetzales, más de media millón quetzal, pues arriba xikkoch chpan wa choch, pues arriba xurik koch kanima, arriba xiktache Dios, y Dios ya xub'an cumplir xuyachke. Y suka Dios que también kraj kraj de Dios, que también que van a cumplir lo que Dios kraj que también. Entonces ya eh, que claro, pues ya ahora pues al nakbek eh, entonces suchani pues arek ashla wa familia wa ves chinchke pues areba doña Isabela chikaj Herrere pues cuyawa acción cuyawa tioshnik biche pues re cuyawa eh, wa entrega de reconocimientos verdad que va con pues Kubijo arriba pues con entrega de reconocimiento chewa albañil que chinak pues chichkonek chewa chakri pues ya ya shuhachkenak pues re shuban corte simbólica pues en kotmo chihun de pues re kukudo sino que ñareta chichkonek verdad sino que arere pues ya eh, para el albañil pues ya shuban corte simbólica también va a ser ministro, servidor de altar, pues haré que shikban bendecir, ¿verdad? Que uno pues haré que, pero Dios él mismo yo va a bendecir, porque arregla utaqón de Dios, que reproducir Dios. Entonces haré ochanim, pues ya eh, que haya familia, cada tiempo que que, pues con palabras de agradecimiento, y pues ahora pues ya se hora ¿verdad? Pues ya eh, pues es bueno también que cota o hora pues para que se la eh, pues hora también. Hay veces que hay veces que anche pues entonces arriba va wa wa mamá wa Tomás eh, con que y después ya eh, eh, entrega de reconocimientos. Entonces, arregla eh, eh, ya eh, han preparado para familia, entonces ya, eh, porque según pues derecho pues ya eh, la bendición, a la entrega del conocimiento, después de entrega del conocimiento al, al albañil, pues ya que la oración, rech final del, del, de la bendición, y después ya se con el tiempo, pues como sigue cantando, después ya a las 4:30, pide eh, el rech al final la segunda parte. Pues yo también que después de la de hecho, a las 4:30, pues ya eh, ya quedó preparar la familia, quedó preparar rifas ya. Y pues ya cogen lectas premios también. Si yo consigo un número, me ena porque si no te quedó pues que la تقصك pues arrea número h ashek y asham de deja premio qashlar que está sino que pipa ni verdad sino que hasta que es la isik verdad según el programa pues a las 9 de la noche verdad pues ya eh que han de disfrutar verdad shiu ya cocho taja verdad ya entonces ya eh ashra mamá entonces viva entrega de reconocimientos y después de la entrega de reconocimiento ya van con oración, recho bendición, ya. Entonces, k'ax la mamá, pues con agradecimiento por parte, después ya que entregas de reconocimientos. Xqasa'i xuxlab' Martiox bachire chishia shilashka pues en shila kim ichire martiox kera koni am ba war chim la khat nesh an chakot taxien otnash kako kel ya be kim los an yesh shishkon ora otngos am pasar kako atamin och am pasar shapor me warwa shi stash an choch il onjo taqbe kler tah ki elshpan basurashi khachwi kurashu ay choch Otmora maktabik hatta tehche kinjachirwa tikere kurash kawi chi ishpawi ul orma ibi ihle fukra tash echta bas kurash kawi yit anish tashlach kokmak nim to kokhawi wa bak amra qash qash imne hura bas matiyosh wa nunga taqwa chla bas matiyosh chet Dios kesh ya Dios kesh kok insa kok chapnik bash ay mukh ay choch Ojo ich shipatak ya och ich choch, ojo ich shipatak ya och ich tair. Ibit an kashkak em takwach och ich choch ko och kahlak och ni tawi ki sonak koraqbis. Aswachani ma tyoshi Dios ke hoklach ko pinsar pas. Sharuk anchi wa en kim ichke mare pero suka kim ichke ma. Chatwa ni oprosar ni kontranak pas ni ichke ore sharuk tak chaba sharuk tak kim ichke. Chi khoi pinsar, chi khoi ben, chi chot, chi na yumi ashari ni ki wa kish etakista ki ani church, ani ki wa ni shak muk an in kish kon jula ik ni shak ni church ki ando, ani la ra khoshi chi kish ek kunja anch kere. Shila ki ik anch kere ba, ki ak ki ich ke chi no pas ya, pare Mateo chi Dios kish kok pinsar, Mateo chi Dios kish kok chatni ki khoklach. Makim itra mpa ochanim para on shu archoch mag ot 20 años ot 15 años la es 7 años baluns patakri 7 años es baluns patak shu shaka archoch o on shu la berler es Dios shu yachker Dios shu Dios pero ik ama seria le la chakla ikno es en chikum ich tanto kim iho bechke takwa Makin kuan tu ach punya cakap cakap, eshiwet an, mit khongwar ra chi anak prosar, mit khongwar anak piges, khewar be an tamian, ot ba in amir wa piges, syar tak chi, syar tak syakin tahu nak chi suka it bishek, syahla kok kini aku pinlon, kinto chi ot tak si bishek kini aku pinlon, kin asya ko bishik kerwar tak ha, kin asya bishik ker, ndako ndakha khulip. بس وجهني بس أنا لقيت شيء يمكن شيء أول أتا توماس مرتيوش مش أبنا بابو ولا شيء إلى شيء مش أبنا بابو مرتيوش أشأنا جورج مرتيوش أشيكا بنزار مرتيوش أنا وجهني أشني بابا شكامري بابا أشيكا في بنزار في أشتميان من يقول فنك كيار تقنسي كيار تقنشات كيلو بيتسيا خندير Ores en ko an ko ishiye mish pachla ishwa kuntir wa ko an ko ishke mag otre akhun chi ku ost kimla mag otre akhun chi wa wa kuntir wa ki wa ko an ko ishkir wa porque shahnan ta nan chu ko an ko ishiwa es ishi ko hi pinzar chi ko mas ri pinzar shlas yer Dios chuyana chi asima chuyana chi wer chi ta Dios chi khari joch tan wa ishi shfa ishi shfa an Shitira nomek, shitira shqelche, shitira oshtwa kichho kichkonak kib aniwa kib anichahon pasnik ya shishkonak shi ni joj pasmatio shochet Dios. Chitama si chuap chet Dios shamishkah kan chitama si chuap suka kim irchiwa chishkulak chitachet Dios. Njel uq'ab'al ij chixkula kuk'il ni tiemp chita che Dios su kixksa' wi. In xa jla' kimb'ij chiwe, ot ra'y kimb'ij chiwe che otaj chi xitzij nk'ol wral, ni je en también. Ot ra'y b'enaq wa, xiwi en chke chkij taq la b'e nme'r, xiwi en chke, jawi en también, chjan kinchkon chiwij, por es Dios wi on chiwe chakala'. Pues por Dios, en la que che intzij xinb'ij mal Dios chke rajuanil. Ot jun kos xikraquk, ot accidente xikraquk, ke rajuanil también. Xawqon accidente, pagural, ot chuka xuraqb'ik, chkonek. Pues mal Dios wa inxila ke xe intzij xinb'ij. Mal Dios che intzij xichlal qa'ij o jun wa qanjel xamixb'ek. Qanjel ximpa ixk'owral juntir o jun wa wakik. Njel law chixqi juntir o jun wa wajnaqab'al ij ot chi jun ke chiwa. Xila ke xe intzij xinb'ij chiwa. Bien, entonces ya estaba utzij waqchu, ¿verdad? Entonces ya que está pues hay veces que ojo pues Dios también ant cumplir, ¿verdad? Pero re que pues ojakaba utzij Dios por también. Eso es lo bueno que para que jana que y jana que van a seguir en adelante. Entonces, creo que la familia, ya que van también, chinak que van a entregar o reconocimientos, entonces que haya también, a chinak que va, chiva primero, chiva que reconocimientos, entonces chiva que van a entregar reconocimientos, entonces que haya y que skijo ve wa chiva que a recibir, ¿verdad? Entonces, ya como te que va reconocimiento, y ya que en tiempo, chinak que van a entregar. Sublaje Shaqiji Wanojil, arriba Chivachanimri, que coisco arriba, Kijo de familia Reynoso, arriba que quiero arriba ese reconocimiento, Chacobarjo por recuerdo, Cobarjo Tiochnik Chevar Albañil, Chariba Sho Anco Juare Hakolbol, que Chava Koch Chivachanimri, arriba que Kiako Juare Shikribar Albañil, arriba José Lorenzo, con Cofrio Jotkok Ashloch Chivachanim, Cobarjo reconocimiento, Chava Cocriba Tomás Reynoso, Arriba familia Reynoso, Kichaco Chkari, Cobarjo reconocimiento, Chavarjo Tioshnek, Sakakmal Tioshik Coche, Che Arriba Rare, Shonko Cuareseja, que Chava Cochke, Chevachanibri, que aquel Cocri, Shpe Cocra Albañil, la Kichop Cocre Salawach, la Kichop Nare, Waike. Que Cochacuach Chevachanibri, Ticori, Pesquij Cocri, Guareselawach, Suku Ir Cocri, Chvam Warjo Cuadro. Suku Ir Warjo Cuadro, Checa, que aquel Chevar Albañil, Chivachanim, arriba José Lorenzo, Cha arriba Casare, Shuko Guareselo, Choacha, Shonko Guareseja, Chivachanim. Cuy Cocri, ese reconocimiento, Cuy la familia Reynoso, Caserío Chishquinajo, Eva, Departamento de Quiché. Otorga el presente reconocimiento a José Lorenzo, albañil de la obra, por realizar un trabajo de calidad calificada. Muchas gracias por esa entrega y dedicación. Felicitaciones por haber hecho una buena construcción. Dado el 15 de febrero del año 2019. Bajo reconocimiento que la familia Reynoso, don José Lorenzo, ha hecho ese reconocimiento que Chaco Cheche Bachanim, Sabalah Baltiosha, la Conco Priva de Siquia Pushabatzika, y Cochquevare, familia Reynoso, como Ka y Cocri. Bien, pues, creo que lo que para es presente en la ciudad pues que va a acompañar bajo una actividad coral y pues también trata que pues hawachak entonces matuchiche igual sí pues ya pinche entonces a veces y ya que más repetir entonces con poco tiempo y yo creo que es jornada coche pues con Dios, ni una coral pues tal vez por su propia uchoa pues eche que con que mancha que ya entienden sino que. Nejel cosa que falta orar chuchulew xari Dios kuya chqe pues, y como ya todo pues siempre Dios nunca kuya kana. Entonces Jorretash kana kana pues bichem recuerda que da que cada uno pues si ves escuché chanim como ishtachu y al mismo tiempo pues makana según lo que so plan chan que como tachu pues pues en comunidad pues ciudadana que vive na horata na chisnata en sula vive pero si Dios soy ocho si se bueno pues tachak tampoco sin contacto si chuare en no lo que shuas lo que Dios chere de chak pues de la luz y ojalá pues mañana cuarto creo lucha pues da Mario y wachak pues nunca ya en man plan chishman entonces lo que chicken pues hampa ojo colecche ka toque che panchak entonces share oche pan acuerdo lo que es soportar how y su concha y el arquitecto también pues tal vez nahla arquitecto lo baja chichan shakik ojoral cotaco kaibache kashubanik chikaula pero Matios chichin aún estudiar los arquitectos slash piver sok panche lo que caja jaja pues por ahí pues en su manta chicha en su sino que la foto tahlak y lo que las pesas kutuban y su manta mal especial que es especial pero nunca que chico conta con especial solo que trae mucha paciencia y trae valor. Ayudante pues también yo creo que en el futuro albañil haré canjai porque él ya poco tiempo que conecta manchak ya lo más pero la historia pues kana kana which is y con López y tajre no bal sepa de Dios chica y chakopchak especial y chna animal especial porque Dios sentir conecta va para Dios nada es imposible. Entonces solo que ya trae valor y trae tache también en la que vive especial y no pues se chan oral como no tiene chica en la canijel según oral pues lo cota pre chincamo de res chaval cota internet y yo sí che pues jaja nem gasto no y hasta chanim todavía es gasto chan cubanco che han celebrar o Dios quiere Dios puede wachar entonces en nada más que sí entonces nos quitamos Dios especial. Bien, entonces en Kashla Mateo, Sabarine Kokobi, entonces Kashla. Entonces arriba en Sipnik y familia, bajo el reconocimiento, la familia Reynoso, Caserío Chishkina Joyabaj, departamento de Quiché, otorga el presente reconocimiento a Mateo, ayudante de la construcción, por realizar un trabajo de calidad calificada. Muchas gracias por esa entrega y dedicación. Felicitaciones por haber hecho una buena construcción. Porque ahora he elegido y santificado esta casa para que esté en ella mi nombre para siempre, y mis ojos y mi corazón estarán ahí para siempre. Dado el 15 de febrero del año 2019. Entonces, arriba el reconocimiento que quiere haber familia y felicitaciones. Especial, especial, que más especial, silencio, experiencia. Bajmentioshi ariwa ariwa kokriwa Mateo chawa ayudante recho albañil katioshif chikikari icho kchak qeqetan wari pues quizás sik'i wari nk'aj chik xikto' koq chub'anak a felicitar a familia y chuchnim qeqetan kokriwa como representante de Coro Virgen de Candelaria. ¿Estamos representante o quién de director? Bye, kataskir chochanimri que peko kriwa ariwari bye, shuan tanimash petak kish chikuch tantomcha. Paratna que pechka que kiachka que canto, porque tal leerri o reconocimiento y la familia Reynoso, Caserío Chisquiná, Joyabá, departamento del Quiché, otorga el presente reconocimiento a Coro Virgen de Candelaria de la Iglesia Católica de Chisquiná por su apoyo espiritual y moral a través de la oración y los cantos espirituales y por animar y bendecir la familia de los comunitarios en general. Segunda de Corintios 7:16, porque ahora he elegido y santificado esta casa, para que esté en ella mi nombre para siempre, y mis ojos y mi corazón estarán ahí para siempre. Dado el 15 de febrero 2019, Baikajiauri va a hacer reconocimiento, Dios Shui, Shishpetak Shina acompañar a mi familia, ¿verdad? Que uleja, no aplausos, Vale, después Nacha, porque el director respeta, Joratna, per director piache ushe utzichke. Vale, cochka con que esperé reconocimiento que ha hecho chinim, que ha hecho tiempo chivochi. Cochna junuri vale ese reconocimiento que chava copri, que chop no va escuchar, que anwar juja, chico bajun con coordinar, ko bajun que quechir, porque ka kachobo warerjao que rakta no hekui, pero are cojo kchacha, cojo kachlancha, serere kchak pachache, e are kasare sablah shutak ahicha, sablah shishleek, shutqeek, shuganoncha, are bar malre que kmaltioshir checha. Jewa kui kokribar por reconocimiento. Casquijo sinuech, te corre, casquijo kachil jawar por reconocimiento, kochaba corri. Cuidri, la familia Reynoso, Caserío Chisquiná, Cuevas, departamento de Quiché, otorga el siguiente reconocimiento, Chacocri, arriba Mario Reynoso, que es Ashlok Chivachanimri, Cuimbacocri, encargado de la obra por haber coordinado y administrado una construcción de calidad. Muchas gracias por esa entrega y dedicación. Felicitaciones por haber hecho una buena obra. Chacocri, bajo reconocimiento. Segunda de Corintios 7:16, porque ahora he elegido y sacrificado esta casa para que esté en ella mi nombre para siempre. En mis ojos y mi corazón estarán ahí para siempre. Dado el 15 de febrero del año 2019. Hachico como Mario Chi. Kiako kriwa josiklet chavecha, warjo reconocimiento chamario, chat ashlo creom, uiko kriwa chlal, kuaj kinyako kriwa warjo reconocimiento, kin maltioshir che, chakasare korare shukojo kriwa resnochokab, matnakona waresincha, chintua, matnakona waren familia, hachintua shintaba jotop chek chakorare, kekta kriwa rama chivachinincha, josipajko chavecha, jewakoijo recuerdo, kayako kre Shan kayako chereblok kashek bakuchla. La coco cree que batzi a pesar de lo hecho el samchal o la familia kota ayom kota chaum bashibilole shakiyako kriba ese reconocimiento che chaktupe checuechle atkol kri mantiosh chako wa Mario Chivachanimri Tomás Reynoso shakiyako chile shabilole mantiosh no bache arekosare shukoko kri por ese nocho ap chivase bajo construcción kochako che mantiosh chawe Mario. Kuya Cribare, que putsircha, con una información importante, cha sorpresa de Mario. Bueno, sí, y es. Entonces xiwilo chi xya' taq cuadro chqe y xiya' entender chi su ukolb'il o xi'an taj b'anik. Ya xito chi su uchak. Pues, maltiox chi xi'an poner atención. Entonces chanim k'o jun are kuk' ra albañil, entonces k'ax la albañil chwe, entonces kb'iwra che b'anik, entonces xa k'o sorpresa che utqon arwatz b'anik, entonces kinya' kan che re b'anik. Bueno, chanim tase, xub'ila watz b'anik che k'o jun sorpresa che che. Y la sorpresa le la aweta'am et o no aweta'am taj. Aweta'am taj, ¿vale? Ajá. Entonces lo que xub'ila che b'anik, pues kuya' laj regalo che xb'an chak awuk'. Y a veces ancha ch'ab taj b'anik chi churon le bay q'amanaj qib', bay no us chaqb'ij, pues kojakuy che. Ah, kojakuy che. Entonces, a veces xa junaq también siempre k'ax qtzij b'anik, entonces xusepam laj regalo che, entonces kakojo che, entonces krila chpan el video che. Entonces ya fuertes aplausos que es el. Entonces, pues, como que va así, pues, et kabir. Bien, creo que ya poquitic, pues, cuando os a celebrar aquí Guatemala, pues, cuando Copsone, pues, también es cuesta, Entonces, Shilori, pues, que el qachalal nim xuqrilwi, pues, y xi más sentir contento, ignorante, lo que pasa, xi todo xuqi xchuramon, pasa pues con y chamnano. 2 años, cabal especial, y más Dios, otros han pasado nada, el especial pues encargado a Mario, tantos viajes uno especial, y otros también, porque otros como y otros soy, pues Dios quiera pues que kuyas nada más mal y con nada más que mal que así nada más Dios y algo pues más Dios chavé ya muy ya pues ya no sinal pues pero tal vez más Dios chavé recordé pues porque pues en nim que te mal wan ma ochanim Dios ya durante 2 años más Dios quiere cocina pues siempre o a la hora nunca mejor ir pues yo contento ir durante este tiempo xochkane. Maltiosh Isla y Maltiosh Chavé Alu y Maltiosh Mario. Va, entonces, k'ax la ayudante chwe y aplausos y ya xixwara. Entonces, k'ax la ayudante chwe y como de sorpresa también. Entonces, rica kakojo y krelas también. Va, chia, fuertes aplausos, ya ya xukojo chumba, ahí xukojo. Y estoy como que va así, cabeza, pues, ¿verdad? Va, entonces, chica, ya la chica locutora, es al continuar. Pues, reconocimiento, Mary. Bueno, tigre arriba reconocimiento, cha regalo, chislaj, que knam kok preparar chiwachanim, shaqilole, para albañil.